bia kuetu ebi ki bietu. Kabiena mu mikanda ya bungi to, mbidi bantu balengulula. Mudiyi wimba emu, tuetu babikila bantu dikumi ne batuambila, batutelela mena a ba bakakuabu, kabakutuambila. Kabakutela to. Nansha adi utenda udi mumvue ne kena utuakana to. Kena utuakana to. Bualu bidi bihu, bi, udi ubihuyakana bidi mu mashi. Nani wambila nya nani mwene bulunda mamayi wakanyina isakadi wa mulumba chisakadi chilombo fa chibeto puka chintoto muledi wa bakalenga mukwatomba lukwa muhompwampanga meme ngubikile mwine mwamba wakwa muluma mbushi nya nani mwine bulunda kanyinda mbiyo wa bantu banyi kanyinda uteyila masabende Anyishayi, tudi tunusekelela nenu bonso badi bakulama ku bisanje binungu bia bindidimbi. Ndonga mu mpindieu ngimbilu wa kuetu, ngimbilu wa kuetu ku tshisanji etshi. Ke bua kayi lelu muntu ngenza kunuenzela ndongamu eu. Mema ndi muyombo kahelekesa ndi ngomba, ngomba kaladila mu luendu, kadia bia mu luendu. Muaba eu nunku tshitudia lelu ba wetu, ndi nduleja ngomba mukuabu undi nenda muaba eu, mukalenga Bukasa wa Ngezenga. Ukadi mutula wa benungu nyi mujimba wenda munaye nu mujimba wa Bukasa wa Ngezenga wewe. Mukalenga Bukasa wa Ngezenga wetu awu. Wetu awu papa Kapelekese. Ndi ndisanga dia bungi dia kuakidila ku tshisanshi tshietu tshia meyi ne bindidimbi dituku dia lelu bishi makanda. Makanda mbidi adi tuma tuma. Udi biakana? Ndi biakana fu. Ndi ngimba ni makanda wonso bualu bukalenga buetu mbushikamija ditunga hanshi. Ndi badi ni ngele ngome ngoma wa bukalenga bua ni ngimba. Ah, rubikila mujimba ni ngoma wa bukalenga. Ngoma wa bukalenga. Bua tshinyi mujimba ngoma wa bukalenga? Tuanji tubuelela muaba awu. Ngoma eu diba didi ba president basomba anyi biya bidi bigenda budi ngoma ikala hanyima wenda usamuna mfumu, mfumu ni bualu tutumuela miyiki minene ya matunga bikendi bukuimba ngoma wa bukalenga ki ngoma wa ndekeli wa ngoma ya bukalenga. Ah, ngoma wa ndekeli ku ngoma yonso. Ah. Ah, munyi yeu ngoma eu nuele no bakalenga anyi? Tutuele no bakalenga. Anu bamfumu kasala ka, ka bakalenga. Anji nyungusha kese tunu kumpala kua meme kuyikila neba mianda mishishilangane. Ndonga mu ngimbilu wa kuetu tunu nyubukasa wangesenga muena ngoma wa mujimba. Anji wali nungusi unyungushe nyikasala mukanasi. Anji ndete mwakwatule jiyitu. Diba dia bwari kambila majambo. Anji kwemba fumu abafumu kalenga wa bakalenga chilombo. Kwa chi chilombo beto chisakadi. Meme kubikila puka chintoto munene wa bakalenga. Kulela chitoka tokulela ni nseke mwabi. Mfumu wa Kongo yonso musanga mumene. Twasakidila twasakidila mukalenga Bukasa wangesenga bawetu nuenu badi mukashi mua kutulonda ntantamila bulaba bujima ku bisanja binungu bia meyi ne bindidimbi tudisanga nenu bikole hein tuayi mpanda ku bintu ebi kuetu kulengela kuetu kuetu kakujiminyi to kuetu kumona mua kuya kumpala ndi nganji kumona ba mukalenga Ladislas Mpoyi Kabumba Ngasu wa mukenji Katalayi kusika lua Katanga ne ba mukenji muaja mvita nudi nulonda bisanja binungu biakane mukalenga Bukasa wangesenga mudimu wenu ngu wa mujimba ngoma mujimba we muina mbwa tshinji mushala ngomba tshienza bua mushala ngomba ntshinganyi Tshintu etshi ngoma wa mulimba mbafua badi balumbukile muntu anyi tshihedi tshia muntu bualu muntu yeye ni tshihedi etshi udi ushile mu njila udi udikuatakajija bia ku makanda kadi biobi bia tshihedi muntu udi babibanga ku buana ne mpindieu mbia bafu ke badi batulumbukile bua ne tuimbe bamfumu tubakankamika. Ulumbanga nabi ne bidimu binga? Meme ndi muimbe ne bidimu muanda mukulu. Muanda mukulu. Ah. Mufuana muntu mukuabu mu diku dienu anyi eshi wenga yebe mujuka nabi nanku? Mu diku dietu kakuanyi uvua ne kasanji ketu ka mulundu kakese diba diakafua kaku ntshimua nshikuikala ne lungenyi to muvua mudile meme muadi nkeba anu kasanji ako Diba dikaku mufu Diba wewe dikaku kudila muadi wamba nye nyingeba anu kasanji kakaku anu kasanji kakako bobu kuambula kasanji kumpesha mudimba dia kasanji ndi mona nkadi ku bisanji toni munkadi ku ngoma ya bukalenge Kasanji ka ku bianza ka ku bianza Kanzadi. Kanzadi. Nako ngani ngimba to ngola meme kubanga limba malimba bisanji bia nzadi ni bakara musicien babaluba to ni munkadi ku ngoma wa mudimba emu hamva mona bimba bamfumu bakabukulu bingenza disanka dia bungi. Ah. Ina mwaba kayi mwaba kayi mwetu munganda nshika mutuje mwanyi anu mu territoire nganda njikemu mukalambayi avua bimba mudimba wa chef Katomba wa Tshijiba. Ah, mema nkavua hanyi unsasamana meme kumona ni havua bimba muba kwa mulumba ni mbwena kwamba nyihavuka aku nyikasanji kendako uvuele kutusala kadi tshivua mumanyi ni uvuele tusalanyi uvuele shinyi bwali tshivua muhweka wewe navu muhyana kasanji kakako Kakako. kadi sinyawu nyikasala kasala ni muhyana nguli kakabijani kasala ndi mwata pindie kuli bangombe bakolumpa banga bangidimba nako. Banga bangidimba nabo ali bamona mema mukale ku luseke lwabo lwa bungombe. Diba ditukavua tuimba nabo anyi kutuma ntema kudibu, ikuangata kasala aku kudi ngombe mikulumpa nguvua ngimba ne tshilenyi kabuba ne mpemba lumambi. Tuba kuimba nabo. Ah, nkola mulema mweho kapwepo. Twasakidila Bukasa wa Ngezenga mwena ngoma wa mujimba. Eyo. Wewe udi wa bena nganyi? Meme ndi mwine kahuya mwa ntita mu bena Kalenga. Mwine kahuya mwa ntita mu bena Kalenga. Eyo. Uli mwa kwanyi kusela kwenu ndambu. Ni nsaka kuibile lito. Tuya kutunu. Nani wambila Bukasa wa Ngezenga mutomu ni musala wa mbaye. Tita wako wakahuya chilumba. Ngezenga wabisaba bya tubwini. Tumuka mumbala bala bana bakwele misongo. Tita wa musanga mwaka beba wa ntambu. Chini musanga cheri makuyumuru. Mwine maka baji mwine kabembe. Kayo wole nika chito wa mete. Katende nika mbogo chilumba. Chibala bala waka ngulungu wa chikombe. Waba musale wa mbaye. Musanga mudila nsala. Mulehe buchiri chibi. Abu yichibuta mako. Waba muteba kafanyi bantu. Wakufanya micha mulitu. Meme kubikelo waba kasongo. Banzo kubikela lya vita. Hakudiki bibigiri banzi. Nikatenda kadi kudinu. Mkwama tuko mutata nako. Tobona kadi ya milemba Ka kama ka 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 mukane Bukasa wa Ngezenga. Twasakidila twasakidila Bukasa wa Ngezenga. Wajize njo wene ngayebo kompala mpala. Eyo. Ayi twambile tunu bulenga bwa kasala. Haji uzenza na kasala kadi bulenga kai. Kari kumvusha chinganyi. Bwa baluba bali batulonda ku chisachi chetu chinungu ngashima kutulonda bula bushimu bumvu bulenga bwa kasala. Haji bato muntu makumbu bamuzenza bamuleja kwabo. Muntu lumvo chingasa kanyu bulenga kai wangizenga. Tawo mukale journalista meme ninkwambile bimpani meme ninganshi mbandi shiriba kudi abama abakala. Mwana ye ni chiji. Mawevu sensa kasha mwana enda mukasala. Kampanda wanyi kapeleka sachamo wanyi. Mwambo wa sempya na wakwa muda chilumba. Nchinga ntawo kapeleka sakumva lonji kukweka ye kwa kwa tambuji kaya ka kaswika. Kapeleka sa bamutuma kayi mutumika. Ma kutenda kana kapeleka sa. Mundi batenda kana mfumu. Mfumu ye ni chiji tetu kumusengelela ye kubuta malunga nyirifenalo. Mfumu ye mwigala ni kayimwambulula disu kubalo budi bamwambile budi bafumu ba bantu bene bari bamwela kasala bamuvulishe ni mfumu wamenye bwalo kampanda butuva nabo bafumu arianshila kubabijila kubalo buva bamwambile. Nanko bwimpo bwa kasala mbwa kuvuluka bata bakaku malaba yetu misulu yetu mikune yetu kwetu kundela. Muntu kayini kwabo nashi Yesu Muntu awo mujimini. Muntu awo mujimini. Nani Yesu uri ni kwabo. Yesu ngoma Nazareth. Kali wewe kacha walonga mulonga bikola. Muye kumputu, muye ku Dar es Salaam, ku Amerika, ku Afrika du Sud. Kwenu Kwini ni kwenu kwenu. konso kusunsuka. Bata tweba mukwabo. Kwini mbamanyanya. Baba mweba mukwabo. Kwini mbamanyanya. Bon, kacha bakulela fami weba muheta chini, mubone fise chini. Bava bakulela chini. Kuri mombulisha kuheba bana bene bakunyibeba. Bwa tubari turulu twabunyu munzubu, ngwasi afotai nzubu ya malata chibi bana bene benda bushikani bata tweba mukwabo. Kwetu kusunsuka konso. Kwetu kusunsuka. Njili ya kwenu kuyiko. Kayiko. Nzembu kiyiko, mai kayiko. Kasubu kina ka bobo buleshi ni kasubu ngaka kwenda na shika tutenda mugashi. Ngoma mwino wa mujimbo wako sangaze musunsuka yonso. Musunsuka. Ngoma musunsuka yonso kakuyiwa kwela meshinyi. Bukasa uramba chinyi ntuma ngoma mukwabu Ngoma kuntu. mukwabu. Lwaku tudi ni feta kampanda washi wela kasala ka matumbe tuonso tuumva. Mushindo wa kubokalenga ni ku Babylon. Wangeze urumo kwimba bisamba byonso byakwetu nega mukasala. Ndingimba bisamba byonso. Biti byamba mwana wa muluba. Mwenye muluba yonso uri turwanda ku chisanshi chetu eko. Nyingwa bena nga nyingwa chisamba kai amanye bukasa wangezenga Uju uju wimba bisamba byonso. Bisamba Nanshi mu chisamba cheneno awo. Chisamba chene. Hawo aji wewe uturonda jibeje bukasa wangezenga uju wimba chisamba cheneno acho. Amba dini mema kampanda bene kampanda. Dini chaba kuwel wa kuku. Anshi imba to anshi tumwana tun. Bukasa wangezenga mfumo ari tungasi. Anshi bwele si. Yesu ki muto muhula. Wo mai wakanyini. Nani wa milanya nani mwene bulunda. Mama yi wakanyini sakadi wa mulumba. Sakadi chilombo. Fa chibeto. Buka chinto tumule wa bakalenga. Mukwa tomba lwa muhompompa. Meme ngubikele mwene mwambo kwa muluma mbushi. Nya nani mwene bulunda. Kanyinda ambiwa abantu banyi. Kanyinda utayila masabenda. Yaba mupala ba muteta kanenda. Bangela kwa kwa kachila mubela muha. Chulo wabansemba katombolanyi. Kebajila ngunda mune chilanda. Chilanda mune ngunda kushala shomo na mwali. Meme ngubikele wa mungalela muka mwanga. Mwa muzi wa bilumbu. Kimugina wele chilumbu. Wakumayi kumungamba. Kikuyile kwa batoka. Wa mundayika yombu yombu. Wa mulubichela mafwana. Chimwimba nyana nyi mwene bulunda. Muluma wakaminyi. Busuma suma kale shimputa. Wabuwala bubwa shikowa. Mwana bendo wabakalenga. Tetu Musombeli wetu mulenga kuli Tshilombo Tshisekedi wa Mulumba Tshisekedi wa Kana mwana benda wa bakalenga Fatshi Beton musombe ni ntanda yenda bilenga balume ni bakaji meme kubangila kutshintsha ku binengeleka kikwangelekwa ku byamu ku byamu binyika muntu wa mumpata wa mumponda mwana benda wa bakalenga kamwana bintu wa baso wa bina mpano wa bina nkwasi badila bakalenga badi bakana ni mukalenga bwine Tshisekedi wa Mulumba Tshilombo wa Kana meme ngubikila wa Salendo mfumu wa Afrika yonso musanga mumene mfumu wa Kongo kamwana bintu kabinyama mpenzi tubayi kwatwangenda mazengo kamwana bintu shukila kukulu kulaba mbweba kimbo wa muntu kuhinga nyihanyima bina koko bali hanyima heba balume ni bakashi bwa moyo weba mulenga nzambi wa kutebeledi bwa kulaba mioyo ya balume ni bakashi bana banshiya nyananyi mwine mulundu bakashi ba mulufuile ni mukashi wa bakashi mukalenga mwadi Denise nyakeri kina mwaba wanyi mamwendo wa mwine ko yosu musanga mumena fome numero 1 shukila kukulu lamba kubalume ni bakashi tusoma neba mungu asabilenga mwana bendo abakalenga uri mutula mina mfumu Tshilombo Tshisekedi kamwana bintu kabinyanga mapenzi nyananyi mwine bulunda mfumu wa bafumu mukalenga wa bakalenga mbangila neba litumbakayi ngamushiri kwa lishombo yokamaka basomushiki basomu muntu muntu abenda kwebeli yoyi kwinango abama Martha mukasha Tshisekedi mukulumpa meme kubikela mwana bendo abakalenga kamwana bintu kabinyanga wapenzi tubayi kwatwanyikenda mazengo lishombo yokamaka basombu bushi ibasombu muntu muntu wabenda kukebeli yoyi kakengeshe babo wakukengesha babenda mukwapatwa muchulundu mukwakaluma mwine moyi chibamba cha muntu akoyi kusamu kwa shefu muzemba wachelekesha wageni wakumabyabya wakubowa bekine ni mabyabya babanyika bohanshi meme kubikela mukwashe wachulumba shewambangele nikatenda kayembe lwashamatanda kayembe kenzelenzele bunyi tukwamatokotonzelenzele bubelo kalashila kubika kambula bukele kanshi ukasiwakaza muntu wamuni musela wambayo Ah, ka ka twasakajila twasakajila mukalenga bukasa wange senga Twasakajila. kwetu kuja nukwetu nanshiba kwamba nzala Nashiba kwamba. nanshi we muya kubabenda muya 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 kali wamanyi uli nyikwenu Eyo. uli nyikudi mumbukila kweba kubaka kweba Ah. mwetu mubakishi mwetu mukazaji Mukazaji. mwetu muji ngashi ya mpocha ngashi ya ngoma Ha. mwetu muji mulembu wa luta muji muchimvukutu Ah. muji konyi mutengele Litale dili mwetu dili muji dili mfwaji mfwaji Ah. mwetu mulenga bukasa wange senga bintu binungu urambenye nwenga yebwe kani cheje chani to chiheri chili chikenga ndiboni ngikale ni bantu bali makumpiana hanyi anyi kumpingana kadi ukali mwenza kuchinganyi bwa bana badi benda bashuka badi mwa kufwana nanshi badi munzu mwebo bana bali munzu mwanyi bali bimba kibayini bilelo to ah ndini nkasenga Vincent uri wimba malimba wimba milimba wimba bisanji byanzaji ndini bukasa wakana uri wimba kabidi ah mufundi muhiluka anu bwa miteke bijiminto Kibiji bukasa wange minto. kadi kuno musenza kuli biri no mite unyenge ndingimba Maison civile. maison civile ayi yungu bitu no kalenga bukasa wange ndingimba ni mfumu mwina apolinera chibaka twasaka jini ibada bwari kamila imwana benda wabakalenga mite unyanga meme ngubikila wasalenda mite wengwa mukwa mulumba kalanga mulumba wabelele mulimo basha bechilungu sala wa mulimo waika bengele mwabakayi mite mukwa ngambwa mite wakwakala kwa mwenda kubaya ntambo mite wakusomasoma chani mungwasi kichibalaka kubengele mushikanga watamba ke bananga omoyi bananga numushikile mushikanga kamba shashikamba shihanshi nimiteli munyila kanchintu kayi meso sivile wateresa bilenga meme kubikele mwine ilunga wamulanga ngese ningasamba wampinda nishinzele chilembelembe nintumbu mwana kwangokulu wamuchisalo chalobokela wakumasala kwantonda kabambi meme kubikele mwana benda kumakalenga kwabe kumasala kwantonda kabambi kwangumaka bambi kwakumashambo mite unyanga kina mwabe wanyi mukashenda mwalukengelo womushinga meme kubikela mwasenda wakabila kemba nikasenga shambiye kanyila wakanto mune chilamba kabila wakwacheta muna mukomo mwasenda wakomukobelwa mishika mukashwabekishimukalenga mwanyi mukashamite unyenga meme kubikela wachata mine mwine mukombo mwasenda wakomukobelwa mishika bali kutula chilunda kwambula mbongo mite mukomulumba kalanga ngamushili litumbakayi kwamukwachile kwatuma wamutebo ndaye wakangulu kuchikala chilumba kayumbayumba mwachilumba mune mitongwanyi kwakalela ngoyi mwana mune mutale mune chomba kwachomba lufundufundu kwa busubuyi mune mulimba kwakani mashi mune mulundu anyi chazila omungaza mwantamba kalemba meme kubikela chazila cha butombo kumayi kwa mwachitole kujilenga lilihunga kakono omulimo lilyambola libadadi mune chiwoya wakulibada kunona bilonda balelu babakani banona mahaya ngamushili litumbakayi kwa shabanza kabingwa mwali shabanza kabingwa mwali chakataka mwali chibamba Badi batua nyima mu tshilemba. Nsongo ya makasa ya bengedi mu kalelu. Musangala wa bakua mulumba. Nyempi wa kutu bobu. Bendendeke baloji mu nsambi. Mukasa wakasenga mutombo ni musala wa mbayo. Nganyi kuimba pori nere chibaka wa lukengela wa mushinga. Piana wako wa mbunda chilumba. Kwa mitondo ni mbaya kahambe. Kwa shika kanima yombo wa sumbi. Mulambula wako wa mpwe wa mbayo. Mukwachabile mwine kabeya. Mulambula meme kubirwa salendo. Mulomba wakenda kanyiha munya. Kwenda kwa mulomba. Yekutahangana myela. Yekulindi mikamakaya. Kachangunyishima. Kwenda kuchangunya. Ikwela katanda kashima. Mwana benda wabakalenga. Meme kubikela wabadya kalala. Ichilambo wakanda. Nyangenda mukonga bilenga. Wadisango wa mimwemwa. Meme kubikela wakwamukenga wachenda mumponda. Wakanyika mesu chakatuma wabachimwa ngatula mesu heche chimwa wenu. Meme kubikela wababalo shaba wasani myongo myongo. Kashambu jilambu shwa mulanda mwina mbuji mshala shwa mwana mwaji. Meme kubikela mwana bendo wabakalenga. Tatwenda wa mwachichi. Chibaka meme kubikela wasalendo. Paka wamananga nanga kudinda mana hakwenda. Shuka kutwani kwenda mazengu. Sacerdoce. Walukengela wa mushinga. Shuka kutwani kwenda mazengu. Waba mukendi kabongo. Mufika phala wengelela makaya. Makene lituka hamwaba. Lituka ndaba kakudunda. Bapyana wako munde chilumba. Kwa mitondo. Kwa mbaye kahamba. Kwa shinganga. Kwa mayombo asumpo. Mulambwila. Wako mpwe wambaya. Mulambula ntembo tembo. Mulambula mfani mfani. Balambula nikale chikahonda. Musongo wabana babo. Ngamushiri tumakayi. Kwa mukwambia kabananganto. Ihumbo kuboyela kwa mukola kaho. Muchibimba chilambo wakanda. Imukwafuwa mulemu. Uyo mwali mwine kangwenda. Waka mwene chibanda. Wakahenda wamenda. Wamutombo lukunyo. Walobe chifumba. Ngumbi ngumbi wamulembelele muno luboya. Kayamba wako katamba. Katamba kali kubululile kutukunda munya kashaka lukumina mbaya. Twasakidila bunyi wa mazantenta mukalenga bukasa wanga zenga. Ah, ngimbili wa kwetu bintu bya kwetu kuchisanji cha mei binji jimbi mwetu munemu tuja hanungu muntu anja nganda njika kimutuli bikala twakwile munungu twamanyi kwetu kulengela kwetu kubalakana kwino munyungisha gogo bakwa mwala bene pyana nashi bene kalambayi bene kwino munyu basu bali batulonda ahali kasala khosu nashi muntu wako bakwalonje kukatana. Tore ntumwimba. Uri mwakuzenza bakwa mwala ni bene kalambayi Nganyi ndenga twayitumwana. Anshi lenga twanshi kwetu Bosu kabushimini ni bali balonga ekonomi badani banje bayi. Nganyi wabila mwana benda wabakalenga. Kapeleka serena mwabe wanyu. Pyana wako munde chilumba. Pyana muko mwalo kumayi. Pyana wako muko mwalo kuishi. Kalenga wako mwana chenga chisoka. Udi malenga matole nzeba kulu. Mashita matole nzeba hanshi. Meme kubikela wabata yaka baya mpenzi. Waba mukuna kalobo. Meme kubikela mukuna muno banda banda nteko ni ntwele. Waba ministre mukuna kubikela wasalendo. Mukuna koshe kalamba. Pyana wako munde chilumbe. Kwa mitondo ni baya kahamba. Kuimba ni kalamba imuko mkanyalo bombo. Kwa mukadi ni wayikatomba. Kwa katamba ni shuwa ngoyi. Kwa katomba mwambula mulo. Meme kubikela kapelekesa mwambwa nseyi. Mwana benda wabakalenga. Shuka kutwani kwenda mazengo. Meme kubikela obaka babahenga masela. Bana bangula pasulu mamide. Kama na bintu shuka kutwani kwenda mazengo. Mulu wabali bele mulandele kuloko mbudi bakwachenda kabemba kwa nyumu nyinga muntu nyimwame kala nyumu ambika heko. Kwani kumishibu ya kahinga mukango kwase muntu kuyibula nyingi kwa hambele bebi fukuna matala. Kala baya kushima matala mane nakasamisha bebi chino mchine ni samisha munda. Nganyi kuimbe ni marido shaka banga. Mukwaka wandeka wantumbabu. Wabachulo bo wari kwenda wasanga mukite mulimi ngwa muchilendele muchilamba. Wa mumpongo mambuyika bunde mulosho wachenga. Meme kubikela mwana benda wabakalenga. Mulima wenda sendelo wenda. Mukwaka kaseka muna mwamba muna bo wa chuo kanda sababa kwa chilembele bo bo kanya ngesi. Mukwa chimuna muna madato anyengela muna chama kwa Mukalenga bukasa wanga zenga twasakidila twasakidila bawetu nenu bonse bali mukachi mwakutulonda ntantamile bulawu bujima mwanayi kwetu mwanayi bintu bya kwetu mwanayi ng'ombe ya kwetu nyoyeyi ngi nwamba chinganyi mukalenga bukasa wanga zenga batulonda ntantamile bikolo kuri bateleshi ba bunyi balonje mbayita bunyi uri bambile chinganyi bukasa wanga zenga Balondi ndimbalomba bwa kututwa kumpanda tetu bang'ombe bakabukulu bwa tumone development wangimbilo wakwetu kiritiri wetu nyo wendo jimini. Tetu batatu wetu kubine babasamunina bama mwetu babasamunina ba famille yebere bakusamunina kiribere ri mweka ni uri mumanye kwenu. Hari kuyini kwenu uva mulelele mwinjilani uva mulelele muchisalwani misi kale ni kwenu. Kitetwa kingoma wa bukalenge. Manya kwenu. Manya kwenu. Bangoma bavulangana bwanyi kwetu kokujiminto kwetu kulengele. Kingoma wa bukalenge eu. Meme kukuimba, kukusamunina, kukusanji. Wewe kuye kulohola mpala wa budeputation mumanye kwenu twende twimba kwenu twimba bana benu batatweba mukaji batutweba bayayeba balunda benu bantu badi balwikijila babamanye lwendo lwenu lwa lwa ditunga kwini mulumanyi to kali nyakeba ni ni ngari ngije bukalema na uje na usoma ni ba Lwa bene nganyi muntu muhanga kwa. Muhanga kwe. Jina ja akakweba muleji watawu nganyi muntu muhanga. Mutetela muketa. Muketa, Songa lwa kwa hanguimba kiwanga zeneo. Anyi tuyakukwenu ke tela kubaka kweba na shiba nayi hanyuma ha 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 muleji muleji muntu muluma muntu hanga. Nashi we mulonga bana bebe bamanye chilubu bamanye chakwabo jina lya mwana jina lyenda nganyi ye musukuso mukachi mwa bana babo naba mwaba ni nganyi. Uri wabene nganyi muntu manya kwabu meme wabene kampanda bamba tonyi munzu mwabu ni mujitumba mujitumba jabo. Kekadi wabene chiluba ngojisa mwe. Wamba wamba jika jandukelu wambila batelije badi batulonda kubisanji bietu. Bakadi besa mafeta beza bibilu kibayibe bigile ngombe kwa kuvuluka kwabo. Mujimbe house udishije mishinga ya bunyi. Mujimbe ngori munzu musomba bwa kulwimba lwesa mafeta chini nduki nwanyi moyi mubyanyi muchawu janyi twamene tulimo kusanjika kubabenda kwetu kikuji kumweka ni kikwini bulabanyi tetu kutuni ni mabwanyi kutuni ni michanyi kutuni ni meshinyi kwetwanyi kutuni ni bilo bwanyi kutuni ni binemeshi basava kimine kukune kwanyi. Bakutompanda. Bakutompanda kututompanda tetu kujukile kulu kuimbe hetu bukwameto lulusangana bina balo bakananga bana babo bimba nene kubwela muchala kusangala simbenza contribution kudila bana babo instrument kuba usangana ndimo ko batela ani kubengo batela babunyi instrument ndani yakananga. Bonso bana bana be. Tukale bakumpala mulukini to tukale bakumpala mu development mu masanka. Bananko ngomba ya mwetu. Ngomba ya mwetu chilo buchikala mwenu wamona. Wamona bakwenda majuni. Jibe didi uyeni mashinyi we mula twele midimba we muselela mwanene twele midimba we munaye ndundu mwele ndundu twele midimba we mudimisha bulimi bunene twele midimba kumpala bafa benzesha salonko munjila usana mudimba udila chef wakabukulu mwimane munjila mudimba udila. Mudimba uzenze. Uzenze bana biye babandila bakaji baluma biye babandila bamane chilobo chachenze mulimo wabakapa lelo ditunga dyashani budikini ni binedi turi benyi bonswanyi mwenyi nakwatele mushinga we mwini wavwili kumanyi kwene kumanyi bana bene kudile shimo munzu bukidefula kumatuli nenda. Twasakidila twasakidila mukalenga bukasa wanga senga ni tatu mbuyi Kamila bukali mwabenu mukalenga senza tuyakweta. Kanyi wambela mwana benda wabakalenga bukasa wanga senga kanyi kombule fish kanyi kuimba kama ne bintu kabinyanga wapenzi mbuyi mwana yenga kusukulo ni misanyi meme ngubikele mwana yenga kusukulo ni misanyi mujibona bamutotole di uri pyana wako munde chilumba kwa mitondo nimba yakahamba kwa shinga kanima yomwa sumbi uri ntitakada milemba kabamba kachabiumba nditeleka kubulembe dada bampoineba muyikatandini mukashikalenga chinenda kalanga nyowa yikabengele kuliyeba mulela mwa Kamila ngubikela waselendo kama na bintu kabinyanga wapenzi meme ngubikela ntito wako belebele kubayi ntito wako mtochibiji kumuntu bala basaka mwanda wa muisango uri watumba kazolo lichanyi wambiya uri mwine makolo mwine kabalanyi tito wako milale yawela bukaha kwena kufakati mukosi muntu chance ngandi kudingila musongo musongo kuna waka kubinga tita wako wapyana meme ngubikela waselendo mpaka wamananga nanga mukuza kali ntembo tembo ufika kali mvwali mvwali mbuyi kali makana na mafana makumandisha kamoyi kana mala kabyola mala mbuya kuvwala kufutifika kumbe luba mwele lumbali pyana wako wamuta chilumba ngakushilili lutumba kayi komu komola wakuishi kwamwana chekiswa kwanyi kwa chibundu bundu wako bulishi wa bilondo muni munuka kumwamkelenga mwele mutiaka akathalima luhembe lwakulabila bana meme kubikela kwamikuna chibanyila ntengo tubayi kwakansa kama kuti kadamu mwana anya kwa munganda kashaba kumbutu kwa pyabisha mbi ngalakalakoni ngokulonda kubuyu mamweba mukwabo wo mulilunga mwana akashaba mwana akalenda chiminyi chiminyi shikala musanga bana banyibikile hanshi mukwakasanga ngolo wamisensanyi mamweba njilunga lilale batumayi kabindi wakashamba kanda wakashamba ni mukwabo wo mulilunga meme kubikile mune shikayanyi mwana benda wabakalenga mamwenda wambuyi mwana yenga usukola ni misanyi wabasanza kabangaliemu meme kubikila waselendo pyana wako wamuta kwa mitondo nimba yakanga bukasa bukasa wanga senga tatu Kamila mbuyi wetu aho. Wetu aho tatu. Haji mukalenga bukasa wanga senga ukuzenza nangu ujumvo chinganyi. Makaya javwayila ngumvo mwakujela mulu kujambulula kujilekelela kujiolola hanshi. Twasakila tatu Kamile Mbuyi, kadi udi wambila bateleji betu badi batulonda ntantamile ku bisanji bia bindidimbi, udi wambila ku tshinganyi bua bintu bia kuetu ebi? Bintu bia kuetu ebi ki bietu. Kabiena mu mikanda ya bungi to, mbidi bantu balengulula. Mudi wimba emu, tuetu babikila bantu dikumi ne batuambila, batutelela mena a ba bakakuabu, kabakutuambila. Kabakutela to. Lelu nye tukadi amu ne tudi ba Alexis, tudi ba Honore, kadi mena etu tetu ki ngau to. Nansha mu Mfualansa badi bashibikila ne mprenom. Dina dietu tetu, mena adi utela ki wowu aa, nunku eu ki ku muji, ki sushi, ki tuetu bine. Nansha adi utenda udi mumvue ne kena utuakana to, Kena utuakana to. bualu bidi bihu, bi, udi ubihuyakana bidi mu mashi. Kadi biobi mu français udi wanji utuhakana genre ni, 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 ni nombre donc bikuabu bia ku pluriel ulua kubiamba ku singulier ebi bidi bilua nwangu mudi uhuyakana ki mudi Ki ubimba. mudi ubimba. Yes. Bawetu twafiki ku tshibungubungu tudi ne disanka dia bungi bua munkatshi mua kutulonda ku tshisanji tshietu Ditunga TV. Meme ndi muenji wa bintu ebi, bintu bia kabukulu, ngimbilu wa muetu. Musangu kampanda ngakanuleja kabidi kabanga wa mukala muaba eu. Lelu ngahingani kabidi bua kunuleja mukalenga Bukaswanga Senga. Ngombe di ya bungi kuetu kuneku, mita bungi. Nyanduleja ba ma ba biwidi, nyanduleja ba ma utshindundu, nyanduleja ba ngomba mudi bulengosa badi koko ba tshiabalela mondo. Tudi nyi ngomba mita bungi muetu munemu mu misoko yetu. Tudi anu muetu mu Kazadi, ki mundi meme musombela muetu mua Nsebela.